Semo ya sublocation ya Turwa yo toka se wadi ya Masige East bakora wano MCA wadi yo Michael Mutumeni go bagenderia omurobero yo bosmekwe mete oyo ikiranwa obose omurobero bago korekana asenya gitari ya Kionyo Kaukwana nigo MCA oyanyana kobaga koria eirangana chikoba kwene Kionyo kobaga gosira chiskuru chonsi me wadi ya Masige East ende banyara koba kwenyera libagalio gosimeka emete enio elio kwenekia una banyara koba korwanie segio gonchoreria kwelire Tinga kiecho Mutumeni gabaka gokwanira igoro yogo kina kwerigoririe binto asaru kuboria wochiase serikali nene koria chinchera irakianie rigoriria mafuta Julie Kerubo amona mange mono igoro robotiorwo Nerit kori nene rio basmeki bwemete asense ya Kenya anene asensemo ya Gusii. Ime ya constituency ya babasi award ya Masige East sublocation ya Turwa mbaba basmeke mete wetanye mia asibaba bakora wano MCA bwenseme yo umuske Michael Mutume. Serikali yaliye Nairobi. Na abakire serikali yaite nene kurauna William Ruto. Asogo tolete le mete se itoga. Nabe meteye taisane to ekire school gosikira omuntu lakini ekenene bago tosomi ngeringa twins to take personal responsibility yogo simeke mete seito era buna mole iga omuntu ayo mone ishiringi sana isato ishiringi sato uno omuntu ayo mole ishiringi sato ngugorerande kiro omuntu emete barenga mole emete 100 Okero omuntu kuruga ngumugorande mete 100 kwa butero yomo simeke 5 kwa butero yomo simeke 5 togendere gutware nanyuko mubwakeire togendere gutware mbure wanyore kitoko nyore ke twatume mumbasa kuna chamono anno tote tusimeke wakoya wekyo motesimeka kwa enda watu kutawachaje kuma kimoto yoki maambi umwana yogokina taja kumana kimotengo simekuwa Obasmeki bwemete yo nigo bagogokorwa asenya gitari ya Kionyo bakubwaterana no munyagitari moneno Kionyo abagambi kolchi location amo nabananchi. Leo ni siku kuu. Na siku hii tumekusanyika hapa kama viongozi na mwito wetu ni kwamba tupande miti. Serikali kuu imetambua siku ya leo tarehe 13 kwamba kila mtu apumuzike. Na kupumuzika ambao tunaenda kupumuzika ni kwenda kupanda nini? Kufikia mwaka wa 2032. That is 2032. As a nation, we have a target of 15 billion trees to be planted in this nation of ours. Omoske Mutume nigo agokera ritkeri asagwa kera serikali anene mbuya mono na kurwa obosemi igoro yobuya bwimete. The food, they break air, they purify air. There's so much that we get from trees. And having this as a public holiday, I know the government has lost a lot of billions in terms of tax collection, but still we are gaining a lot in trying to redeem our environment by planting more trees. Boigo abamenyi benseme yumba babakogokera obosmeki bwemete ase boigo bakolera oborendi obobe bole chinsemecho ase bagosaba serikali enene amoneri county enyare kubwaterana elindo koleta oborendi boisaine ensemeyo abana gaiga batakere komini kinya sore gikonyu amati nanya kora kinya sore simeke ara kinya kimaja sekale ku Tita, nanya kora. Juma tinya sora na japo nyamanyonde gasie. Anda karena sabiro batenia. Ena tiko manya sora na kia korda. Gona amanye. Ono gaiga ukonyara squeeze nya sore kunyu. Mwaro chenga ine ndukia man. Muri ukani muntanga gakino kwanarire. Yente kengiri kia irangora. Ndori ko batebere. Echanga tuache ko bakani mutagete. Ne ko ndunje ko bakana. Nyaga changam mo tener mo ko someria ban yani kentun ke ora kare to ora nyore be sa ko tani ko changayo Ngoripota rigeteseni hito Ndizi TV ko chinsema chia Turwa sublocation e constituency ya babasi ndoke Julie Kerubo.